Pamiarsa, Perhimpunan Donor Darah Indonesia, PDDI, Provinsi Bali, Palang Merah Indonesia, miwah kelompok media Bali Post nglaksanayang parikrama donor darah ring Gedung Wantilan Bali TV. Donor darah pinaka aksi sosial taler mawiguna majeng kesehatan angga sarira miwah kesehatan mental. Parikrama donor darah kasarengin olih makatah angganing. Ketua PDDI Bali Ketut Pringgantara nguningayang, donor darah kamargiang pinaka parikrama sane mabuat ring pangawit warsa anyar 2025 sajeroning ngwentuk krama Indonesia sane sujati. Satios ngwantu kawentenan stok darah taler dados budaya ring pakraman mangda ngamargiang donor darah majeng krama sane sampun mayusa 17 warsa langkungan. Akeh kawigunan nyarengin donor darah, sinalih tunggilnyane mawasana ring kesehatan jantung, nambakin kanker serviks majeng krama istri, miwah nincapang ketahanan tubuh majeng krama lanang. Manut Permenkes warsa 2015, donor darah prasida nincapang kualitas kesehatan mental. Mapaiketan ring kesehatan mental ring makudang-kudang negara, minakadi ring Amerika sajeroning pemilihan kepala daerah, suang-suang calon ngamargiang pemeriksaan patologi klinis antuk nguningin kesehatan mentalnyane malarapan antuk prosedur kesehatan darah. Manfaatnya saya akan sampaikan bahwa satu hal adalah untuk kesehatan jantung, terutama yang jantung koroner. Kemudian yang paling pasti adalah bagi ibu-ibu yang terbebas akan dari pengaruh kanker serviks. Kemudian bapak-bapak yang kaum laki-laki adalah untuk meningkatkan ketahanan tubuhnya akan semakin baik. Manfaat yang lain ialah benefit yang lain adalah mereka akan dapat mengetahui setiap 2 bulan sekali sesuai dengan Permenkes yang baru tahun 2015 adalah untuk meningkatkan kualitas kesehatan mental. Sekarang ada kesehatan mental. Jadi kesehatan mental itu diukur dari tolok ukur mereka melakukan kegiatan donor darah. Sinalih tunggil pamilet donor Ida Ayu Ratih Herawati saking KCBI Bali ngicenin penampen becik ring parikrama donor darah sane kamargiang. Dane rumasa seneng tur mapinunas majeng samian krama mangda kayun donor darah santukan akeh kawigunan sane prasida krasayang antuk nyarengin parikrama donor. Saya merasa terkesan dan saya panggilan hati. Jadi ini juga bahwa kami mengajak teman-teman ataupun kerabat untuk berdonor darah karena banyak manfaat yang didapat daripada donor darah itu sendiri. Karena donor ini, berkat donor ini saya menjadi lebih sehat. Kemudian check up juga rutin dilakukan sehingga kita mengetahui secara kontinu kesehatan kita. Ring acara inucap para pamilet molihang sembako wus nyarengin donor darah. Rai Swantara, Bali TV.